Atann, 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 DJ, sa. Ram, ram, sa, sa. Sa, sa? Wi, sa, sa, kouma li fer? Sa, li fer. Non, me si met enn zafer ladan. Eh, aret badine la, eh, tiraz osor Secret Santa, pran. Gete ki nou gagne. Santa, quel cadeau on va savoir. Cette émission vous est présentée par San Pellegrino. Ah, li kado Secret Santa, ki li koumsa? Se enn bain de bouche, sa, bain de bouche, ok, se dentifrice. Ok. Bros a dan. Enn tongue cleaner, ki se pou netwaye lalang. Me ki li fer, me koleg, pou ki me donn de kado bom koumsa? Mwa, se touzour, mwa, se done le voucher, voucher gran, gran magazin pou pouvwar aste le bonbon linz. Mwa, ou me donn le soz pou brose mo ledan. Je fais beaucoup palab. Je fais beaucoup palab. Je cause beaucoup. Je cause beaucoup. Me mo labous, se pa pi koumsa. E mwa, mo gete enn kou ki nom mo'nn gagne la, mwa. E mo'nn gagn ta sa. Wi, samem. Misie, ou pe donn sa kado la? Wi, pou mo bann koleg, mo pe aste kado pou Secret Santa. E, ou pe gaspiy ou larzan la, ou. Kifer? Parski ou bizin fer kouma mwa la, get la, la, mo'nn gagn nom mo koleg la. Wi. Ou pe trouve la, mo koleg mo pou donn li. Mo ena enn ta biblo lakaz ki mo granmer ti donn mwa. Mo pa servi sa mwa, enn ta sipa kilot, bann zafer, sipa labazour, sipa ki ete la. Enn ta dimoun donn mwa kado, enn ta zafer mo pa servi. Mo nek pran, mo donn dimoun mwa. Enn, ou pa gaspiy larzan, de, pa fer dezord kot ou, pa ramas lapousier tousala. Mo fer sa mwa, lefwa la, bann la ti donn mwa enn vantilater met dan likou la la. Me mo ena apepre sink dimoun inn donn mwa sa koumsa, mo'nn vann leres mwa. Mo ariv kas mo'nn gagne. Wi, mwa koumsa mo fer. La Taja la, Taja la, mo krwar mo pou donn li soz. Ena enn kilot bato la, mo granmer ti donn mwa. Mo pa mete, pa met lor mwa, pa rant lor mwa. Mo donn sa Taja la, li a gete ki li fer, sipa bandana, sipa ki. Me dikou, ou ti pou dakor si dimoun donn ou bann vieyri koumsa, ki pran kot zot, tir salte kot zot, vinn met kot ou, ti pou kontan? Non, mwa, mo kontan bann zafer nef, mwa. Mwa, mo'nn demann Babyliss, koumsa mo kapav fer mo seve drwat, per koumsa pou lane. Apre mo'nn Jessica donn mwa enn bon vantilater, koumsa mo alime, fer zwe, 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 koumsa, koumsa, parski sa saler la, si pena vantilater, kouma pou viv? Donk, ou le kiksoz nef, me selman ou donn dimoun vieyri. E normal, mo pa gaspiy larzan. Ale, ben, joyeux Noël. Ki sa figir la pou mo gagne pou Secret Santa la? Enn figir pou mo gagne, sa tou kout sa kout nek al plegne, wi, tou seki mo fer pa bon, mo linz pa bon, lot pa bon, mo pa konn travay, hein? Enn espes figir mazanbon ipokrit koumsa, abiye, li pa konn abiye, batman li pena, hein? Sa figir traver la, hein? E mwa, mo bizin depans 500 roupi, 500 roupi ki mo'nn gagne mo lasiyer pou sa figir la. To pe badine. Non, ou misie, ou ti pou dakor, ou depans 500 roupi dan ou bidze, tigit sa? Non, 500 roupi la, difisil pou gagne sa. Lerla ki mo pou donn li inpe lamour prop. Apre, soz pa vann dan bazar sa, lipokrizi, tousala, kouma li ete ipokrit la, la, la. Inpe lonette pa vande sa, mo kot mo pou al gagn sa? Enn soz osi, makiyaz osi, pa ti pou ase pou so figir traver la. Mo bizin aste enn po lapintir, kouma dir, pou kouver li net. Jessica, to vini zordi. To'nn mari mank mwa yer, antouka. Mo gagn to nom pou Secret Santa, pa sipoze dir twa, me antouka, to rob gode al siper bien avek to zansiv. Ale. Ou kapav pas mwa bann artik aster. Ki ou fer la? Ki ou le? Ah, pas mwa bann artik. Mo al avek Jessica. 500. Jessica, ou pas mwa bann artik. Bann dine fin dane dan Moris, se toultan mem sinema. To pas atab midi, ariv 4 er, to ankor la mem. E pandan se tan, twa, to ena ta sant to matant ki pe dir, "Le gratin manque un petit peu du sel, non?" Ek to kouzin ki si so bann blag sorti andeor sa latab la, li pou cancel. Wi, zot inpe minant, wi, zot spesial, wi, zot tapazer, me se in tipe sa ki fer labote de fet de fin dane a Moris. Donk twa, sa lane la, kas to poz trankil, enjoy enn ti San Pellegrino Cherry Lemon. Douser seriz avek asidite sitron ek bann ti bil, in perfect balance, parfe pou bien fini sa lane la ek bien koumans lane prosenn. Sur ce, les gars, cheers!